Ub, tsob ntoo no yiag tiag, tsob maj muab no. Yiag, ub, cas tsis muaj maj muab li ne. Ub, ub, nej sib cav tsa. Los saib cas nkaus lawv hais lus tsis sib haum a. Saib pab me nyuam saib roob nroog twg xwb. Ne, tib kom nej txhob ua nkauj ua nkauj ua ke lawm. Kom nyias ua nyias lawm xwb. Tsis na, nag hmo kuv tsis tau hais kom leej twg tuaj ua neeg ej na, hais tias tuaj peb sawv daws ua neeg, tuaj txog mam saib leej twg yuav ua ces ua no na, ob niag no ces tsis txeeb na. Yog li no ces lwm zaus koj txhob hu kuv li na. Ua poj laib tsis ua cas na, hli twb ua tseem ua tus. Yog. Mus koob twb tuaj txog no, nej tseem ua tsis no. Nej puas txaj muag me nyuam yaus coob ntawd? Nws saib me nyuam yaus ntshe pog lus cas, cas koj hais tsis hais zoo mas, hais kom qhav mas. Ces saib nej puas ua os. Tsis ua, tsis ua ces mus tsev xwb. Yog zoo no ces lwm zaus txhob yaum kuv nej pab no na. Ces cia sua ua neeg ej ces tus sua no poj laib mos. Ne ne ne, nej pab nkauj Hmoob Viaj Laus no thiab, nej ua ntawv rau sua lawm.